392. Akimchi kümlagho, Aphu J Nikivi Khulukeu jelono akümlagho Ighani High School salono, akithiu Aza Shitoli jelono akümlagho ashekhau, pa jelono High School salono Ighani. Ningu kümtsü akümsü lakhi shini. Atsala kivi pesü no ni püna tsüke, shikimthi kivi pesü no otsa ani Ampeu. Agho kivi jeli kümtsü ni ithulukeu ye olau no ighike, ni no shikimthi kivi pesü no otsa ani. Eno nono ni kümgha tsükeu ghenguno ni lo kivi shi akümlagho hi pesü no okizü lo ighani. Ampeu chighi saje, nono ni kümgha tsükeu michipu ke, hiye o saje ke, mütsümishei shighi khejei na süghüva kena, Ampeu alau shighi nono panongu kümgha tsüpeni. Akümla gho aghola jeli jeli na, anga je kulkeu lono, eno kithimi jeli na akümla gho ashekhau pesü na ighive keu lo, nono panongu kümtsü kümgha tsülo pini kighini petsüani. Alhou, nono akümla gho pesü, nono kükümgha ni tsükeu hi pesü na, akümla gho shighi okizü lo sügha keu lo, hiye oküka khape khonike ghono ningu pulo pethalu pelo. Eno loto shighi, timi khunoqo no avepu shiani kena, panongu lau, ningu akukuhou no, kimchi lono pethalu penike olau lakuju kije shiani. Nono kupukunu shi ni kümgha tsükeu lo, ni pulo kupukunu shi otsüni shikeu, a generous giver shilu pelo. Ampeu nono khije kupukunu shi ni kümgha tsükena, Alhou kuthu lo ni pulo olau no ighi keu kümsüma mono kupukunu shi osasü küsa jelu pelo. Niu hekimel ki kumo ke kim ni küxü hipau, akümla gho shighi Alhou kuthu lo olau süghülu pelo. Eno tishikeu vecheo no, may our money and may our lives make a difference in our church. Nina akümla gho kivi pesü na olau süghü keu lo, niu hekimye, eno ni küxü hipau no, ni kukuhou lo, kütashi pekithilu pelo pi olau lakuju kije shiani. Isina Ampeu Jisü ningu kümtsü alu kivishi, niu akümla gho pesü na okizü lo süghülu keu gholo pasü niu huli. Pa küxü pesü na akümla gho shighi okizü lo süghü keu lo, ampe chighi hi kupulu peke, shikimthi keu pesü na otsüani Ampeu, na alau shighi li kümgha tsü, pa kim eno pa tani qo kümgha tsü, eno alimla gha kümgha tsü peni kighini petsüani. Ampeu isina, amlo kiqi shighi, niu akümla gho pesü, nono ni kümgha tsükeu pesü na osasü küsa jelu peke, shikimthi keu pesü na otsüani, o küküma alau shighi niu akümla gho lo sütsa na, oküka khape kholu pelo pi, Nazareth na ghami Jisü jeli na, ini khuani. Amen. Aki kinitsa atughiu Engineer Boheto Chophi, Alakhu Mpiu, Akukuhou Mpi. Akiniu Reverend Doctor Z K Rochil, Akheu Akichiu, kivetsüghi ghi adolu pingi atotsüani. Alhou she. Agiu pesü na Akheu Akichiu, pa gholo Alhou Qemi, Associate Pastor and Nihuli Kids, lino kibolomiqo, ni kukuhou bocholo kichimi itimi küpülümi kivimi qo kümtsü lo tsüluani. Yektsüba keu ishi küsa jeluni. Inoli and Nihuli Kids ye lukhi 5, 2014 tsaleni lono Neokughami Baptist Akukuhou lono tukhe süsü, ilehi ni kukuhou lo ighino Reverend Vidoshe Su, ES WSBAK no pekphe süksü shilu. Tilihi alo, aho kimiji lo, khena koholu keu, akho kigheu makho kupu kheu. 1 Corinthians 9:19 lono abo khashena koholu pani. 2014 lono o 2016 tipau dolo Akheu Kucho totimi phala shilu ampe küthü. 2017 lono o 2021 ampe pungu Akheu totimi phala ti shilu. 2022 lono o 2023 Akheu Kucho akhalo ampe kini shilu. Ghilekhi 26, 2022 lono Phimekulu shepe thuluveno tipau kikilano mlahughi ani. Aküpülü ghüzüla lo aghungu thuku pu ghenguno aküpüka küthü akoto shi acheni, ke kithimi no, kiche phetsükeu kikilo ye purgative stage. Purgative ipi apa ye te küsüghü ike toikeu ke, ike niphila aküsü luveke ghulokelo ye küsüghü tipau chipu aloksa tipau shi pheluvekeu tipau no ti purgative ipi ani. Ike ni küxü la kukeno tomo chumokeu aloksa keu shikimthe no ghulukeu nepa tipau kagha pesü purgative stage ipi ani. Eliminative stage, Niphe Ampeu akükümsü ghola, momu akümle no aküthaqo, pekha no Alhou kikimiye sasü, kükha kulu lakhi lono, puju shiju ghi qo vekeu tipau kugha pesü elementary stage ishi picheni. Unitive stage, pashelo aghungu khulo tekhoi akte shiluve pu Ampeu Jisü Khrista gholo xükime kha gholono, akimiji haghono tomo keu kutolo, ashakeu kutolo haghono, asakha ithulu nikeu kupo tipau, polu keu tipau no ashakeu aküthü stage lo tishi ani. Ike na ishi church-kela li ye tipau kupo lo po süsü hoghi ani. Ilehi ina lakhi ishi pisüsü wonsha keu ye. Itehi ina alakha Ampeu, akuhumpi lo shiaghi keu ghenguno ilehi ina pagha puthogho pu ishi pi ani keu mkumo. Ikemu wove keu lo, pa do ghulo kilo, khunoqo sasü kulo jipu mla chekeno, tile ina church sü ghi tipau result tipau ghola na ishi pini shi ani. Associate Pastor N Nihul Kitsi ye leave ko gha chekemi kumo. Kuto kuto no, tisheno, akho kigheu sheno, timi chipiu tipau pukha tsüpu xüchekemi lakhi, timi kiyesü no tishipu, timi kimiye kini tipau pephe ghi tishi xüsüsü mla süsü, agijumo no tishi no mla süsü ighi keu ishi phuphelo ani. Kuchou no saküsü tsala la kiu no abo khoshikeno, akho kigheu tipau mokho pupu, atsala hipau kutolo sasü hughulu ke, li na, li eno li kibo ye ghono mgha vai, alo shikimthe ani. Ni sakipeu ino hall wi aye, oti aniliqo, kümtsü, kükha no, li chokhe tsüpu, alo hukhe, ighi keu, eno nikuho hipau sape süsü ighi tsükeu lo, ighono oshikimthi eno no kibo qo shikimthi lo ani. Ino ishi piluni shi akeu lakhi hi, ishi ileno li jupu ve ani, ikemu li jupu ve akeu tipau likhi kumoe, ikemu ni kükümsü la lakhi kheno pu akeu ye kütau kumo pu, li ye ni kukuhou lashikake ipi tishi kümsü no pu angi hu. Itaghi bengo khala khi tsa, otsanye, ipu ni kukuhou eno center la WSB ke ningu dolo kütsü kime lakhi shipu, ashepe kivi lakhi shi eno. Ni kukuhou ghengu lo likhi kumo, ikemu WSB ke nono ku xüpivi sighi ange no tipau no kiche kipiye lakhi shipu züno. Aku akha WSB ke tipau lo kühakile likeu akivi akikili saghili penke ghenguno nikeghini betsa no tishi no opu ani. Ampe chighi dolo, ili pau lo, xüsüsü hughi kelo timi ajeli kütüta gholo mla süsü ithaghi va kihu. Ayeghi lo küxü kihu tomo chimo keu, maya ozülo pini ve keu aghi pinamo, Alhou jelo no, ningu kipini khitsü no, ningu kipini khitsü lo pi, oulo khunju ani, ni sakipeu hall vi eno, ateni luqo lo khunju ani. Ampe chighi u ninguno ti akhi chighi küthü tsani, ike chighi küthü lo ye ti chighi kini tipau no, panongu tsüve pu akhi lakhi tipau ye ti pektsü pesü khipa tsani, ike hu akhi lakhi u ghünga gho tipau pektsü pa keu no, ghüka lakh kini akhe toku no shighi toku lo nai poisa bidi. Ninguno amlo kikhe ghoche tsa keu no lakh kini no khetoni lho pungu, pekha kelo ye lakh bidi khetoni lho pungu akhe toku no shighi toku lo nai poisa bidi ishi tipau pa kagha pesü, li aghocheni ke oshikimthi uthaki lagi zülo etsülo. Alu shikimthi, nongu kümtsü shikimthi. Alo shiani eno kümim kümtsü lau eno kholo kivipe tapesü tsüani. Timi akithe kelo saküsü tsapikeu tiye amlo thok thok shiamo kecho. Ikemu kinikeu tsaila, shokya shulu puve ino, akümsü kümnapu, ikehu, nzakhiu eno Khristo kheliu, nuli, kiniponi akeu ye, ampe pungu kümtsa mla juke. Ike likhi vito mathulu kehu. Pun shimo kutu ku je kulono lakha pe khimo püzü. Pun ve akeu no na mlo lo kuno kaha. Kemu hikcho pu Alhou juku pe ono ke. Sina. Ina Alhou khem kumtsü khushi. Akhi kin kin ko za pin shani. Ina izü pu ye aklo shikemu. Ye ta khan ke Alhou ne glone bi ye le na. Nza khiu ni huli. Hile sasü pu. Shenaksa mepi, akimnelitsa mepi, nokila Alhou kogene na, kushol pu, te, huna na boshi pili gani ipi chulke cho. Ikela, akhlaki sikini shege li kükütsüqo inju. Ikela li, kuthokpu Alhou tsapkeu ina chi vethalue. Ipu li Alhou msakeu totimi pini vethalue. Ena li ye ghadu ghale kemu totimi kumo. Kemu apasa keu totimi lakhi shini li ithulu. Atsa jothi. Ena napa nagha tsa laghi paye, khanile timi nono akele paye, pala khathi kümsü mono, khakha shinu shi kemu kumo. Nukeu ghi pa lu thavancho. Kümza punu putena timi na phipsa no sakeu. Ike li ye ono tokpu kemu totimi lakhi pini chi ithulu. Kümtsa hi ampe pungu mlaju ke. Lehi li ya kümsü kivi zingyo ono alo kümsü. He kümsü pangi pi, i kümsü pangi pi ishi pejo. Tishimasa, ishimasa pumagücho. Kimi i kümsü hi tsüjo anke ishi piu. Ono alo. Alo gela ono. Qohola küptsa ghi ono li ye atsa jo thike amlo kishi. Li ye Alhou kümna shaghi na, kümna shaghi mene vethalu ki ye, shoke sholu kemu kumo, kemu kümsü kümna the kemu shani. Hami ye, alobo phoi ta pu, ta shoke sholu pu zame ve jin kemu li ye ti shimoni pu kaptsa. Li ye shon shimtha. Li ye, li na, akha chichu angiz la kho timsa sü, kije chuku to tim shani. Ilchi kumo kemu hili he, mla kemu kumtlau, li ye, li na ku agena pesa, kasa jo chuke, shon shimtha ke, Alhou pulu, totim. Apostle ma ke to ka shi zolo, Joppa la Dorcas to ke cho. Tsikin jekin kumna megem kumchu cheke, nzak shu ni hule ne chi. Ithulai, li ye amlo ki de tim be moni onok topi. Ning to mana amlo da baka akin thek lo gubi jin kemu li ye amlo ki de po zikbe khepu. Tim bala amlo da ni pi po ithiben shimo gu onok topi. Te te alkha agasul gu do di me shucho. Ikeni ono amlo ki kishi li jo achige. Sim zala ju pholo lo. Nzak shu ne ju pholo lo chi sa kümtsa mla se ge. Li ye tinham gha timi tsünye ghi khunno ku tsüma sa ghi thikecho. He tsüküzü, he tsümza, ipikeu. Hami ye. Na tsün shimi gha bi timi tsüve jene, ikemu li ye tikumaye. Na gha le keu, khütü khile keu. Tinham gha timi tsükeu li ye, ono ithisalo. Ta alok tsü to timi kepi ne tishi vethalo. Li aza kivi, ena akibo, kütap thula keu, aza lakhi, bana tha apa chepke, iqhegha, ipu kithik, ike, aza kivi na chi ghasüpe akeu thlupi ono amlo khishani. Li na alo kehu, alo sümsa keu, akimi gha alo keu thule. Ipu, li na keu mla kena, li kimna, mchomunu mono, ulo pena mla putsi, Alhou qeghi thlupi yokono, Alhou shikimthini, Alhou pelena, li kümatsü peni. Ena, li na khachekeu lhono, pofu shi li kümatsü peni. Puni shima khe pu vani, ni ena, yokola mla kha kümtsüna, amlo meghi li kini vani. Ikemu, ni unkirini li sho betsani. Tsüna na biti peni. Aguvdolo, akho akheno lhotsüni tache, na ju pholo lo agiu lhi ikum lanke. Agiu shim lo nani pine pulani, ajo aji ship samanani pine pulani, hulhi li no omla kela, ayegha ipegana pine pulani, Alhou pelena, nza shiu kumat peni, Alhou ghungu mthe kübülüm sak chono. Nza ena li kibolo, apeni, akhodono li kimi. Eghono, ani puno Alhou kaghi ighono paye pahumi kecho. Tiye apishu chike teke cho pakümsülo cho, pakümu kokha, phekümtsa luke. Paküma kimani pena pana ktha pa chepu, Alhou no kümatsü peni. Ninguno ashepe, pesü li tsüni shani, ikihu, li kümghali pelena, ashepe po. Pepeghi chen eno ko aghi shikimthi. Othaki ipeghi püsü. Azü thosima. Eno axamu pho. Reverend na axamu no phopkeu ighono ilo tsana. Kükümgha kighini betsüni ino Nevukhu V Jimo akeu ado pesü ni pasü sani. Ni pastor kibono tishi qavebzü akukuhumi kümsü ghutulaki ashe khau kikiu Alhou tsü ena li kibo tsü ghutulaki ningu ala puthopu. Ningu aqo shi akeng shipu salaki kini gholen kütkha kipu shini. Alhou she. Alhou akiviu akikheu. Atsala kipetsü lo. Minute second kümtsü lo. O kungugha. Akimthe alongu bzü. Ayeghi polo pishipkhe timi kheu no kiu khangena. Chera chekeu kikau Alhou. Ni pukungha la ka au. Shekhe no shikimthi keu, akikheu, akiviu pesü, ogizla khetsani. Ayeghi hipau lo kha kela ye. Ni kikhu hipau. Ni na khiphe keu ni utukho tukho. Timi no ithi kha kumo. Kütami no ithumla keu timi kutomo ani. Ikemu. Ayeghi hipau lo ni na kha keu. Ata chula khemu ogizla ye tukhou kaha ke. Ampeu oshikimthe. Oqeliu niu pastor ni huli. Aza polono no nukshelo. Lipu pupaza kükhu kutokelo na. Li pesü oqeu shinke epi nono nukshelu vebzü amchi shivekeu totim lakhi ke. Nono li kükhu kupujulo li tuchomjo süsü ighi tsüna. Itimi kükhu, tupui li kükhu shisü ighena. O tsa phukutho phikutho bzü, o qe pivisü kibeghi. Sümi Baptist akuko puna bazar le ighi bzü, aqo aho. WSB kena kiu püghü thana. Tipaqo pepimi achengena tipau. Boktha kholono, li kümla hilehi, Alhou qesüsü ighi kiu ampe chighi toluke hau lelena. Alhou aki kheulono oshikimthe. Ayeghi lo kha keu timi keu mla kha kumo kutomo aghi nani. Ikemu Ampeu Jisü nono ithi ani. Mla khau itha khau. Akuko no aghulo nomu. Timi khethoni, khethoni akeu ke. Timi lütla ki kükhu kibo tucho hejun keu ghi ighono kusho kütsü shighi achekeu tükhudo ke. Khethoni akeu inai polo timi tsü kükümsü mlolo. Achipe, aloe epi pilui ghi oqen keu ye. Kusho kütsü poe, Ampeu Jisü. No kha keu Alhou no, nono pulosü keu yeghi kha hipau lo ighi kepapu, oshou ghi pipku kepu aghi vena, kipimi khina khium kahamu, o pesü cross lo ye dave ke. Timi ke, tomo chimo keu aghi nani. Timi ke, tsün hetla chipiu, epikeu ye shikhamla keu aghi nani püsa, ikemu no kha keu Alhou no, kipimi khina khesipeni. O qesüsü ighi keu lo, shonu shimo, asübo jumo, aki jumo pu, Alhou no iju pe achipi epi pe aghi ayeta epena. Okilo jupukubzü akivi kümla, ami kucho kümla, akuko usakphu kümla, eno ojukuvpu kümla kiu mla lo akena tipau jumeye, nono kungha lono li tsünenke. Lina hili ighipüzü, khokho na itsana, akhokighi Alhou qemnanu pepüzü ampe chighi, akuko hipau lo küpülümi qeghive keu kükümgha Ampeu no li shou, li khükibo shou kümgha tsüpeni ke tighi o shikimthi ani. O qechekeu ye, ajuanje kivi luni ke kumo ke, o qechekeu ye, agi kihu akishe luni ke kumo ke, kemo Ampeu Jisü, Timothy yesü lono mütsümishei o qeu Paul no piva ke, akütsü khothi süsü hu ke thiu ningu kümtsü pütü ta kümla kütha ke qhina akütsü kho ithulu luni ke, Alhou qem kütsü kho küta ke, Alhou qem kütsü kho ye akimthemi kücho kütsü kho pesü tsüne pe. Ashe toluve kemi, ami kucho lono mla sü tolu kemi, aghungu kha khepesü, akhinemi tipaqo, shikümzü pesü Khristo lau kichetsü kemi kütsü khogho kive ani ke, Ampeu. Ayeghi lo kakini ayeghi lo akishe kütsü ayeghi lo thime kivi, o timi no ithulu ke ithu kha kümla tipaqo vecheo no nikhi lo pipku keu, pipku mo keu aghi luve kemu tipaqo kümtsü no, akiviu akiqheu ye, o qe pivi lukeu kütsü kho, akimthemi cho kütsü kho tipau pesü, o qemtsüne pikeu gho kivi, lino mla sü ithasü luve keu, Ampeu akütsü kho tipau no likhi ani ke o shikimthi. Nino o shikimthi akeu ye. Ni sakipeu holvi, eno atiani liqo, eno akimchi shighi, pano, akibo kütsü lakhi shibüzü, akibo sasü keu lo aza mokhokto mo ikemu, kakhi phetsü no, ilaya doko phepesü ani pütsü pa ani püpülo, akuko hipau lo, aghungu küxü lo aza lakhi shibüzü, akuko hipau sasü ighi tsüpe ke, akiqheu lono o shikimthi. Qe pivi lono ashe ho pivi lukeu ye, li likhi kumo ikemu, ni sakipeu holvi, pa kivi, pa lo Alhou sükümsa keu tipau vecheo no ishi, qe pivi luwo ashe ho lu tolu ke, ighono o shikimthi, pa sakiphe lo alau kümghatsü, atiani liqo shoghi kükümgha ikulu peni ke o shikimthi. Ino hili hi, ashekshu ashekhau shighi ani ikemu, hi ni kukomi, küpülümi khiji ani no ningu kümtsü kükümgha pesü, li küxü eno li kibo shou inbe tsüani, khile cheu po qene shi ani no itaghi, khakhile ishi pu. Atoghi lazü no, achipiu ami kucho Alhou chipiu tipau lo tsüqhü pesü, o qe pivi lono kümgha keu shulu peni ke, Apu, Anu, Aghungu Kimtheu lau qhenjuni khuani. Amen. Akimchile amqo kini lau no chiluveni, atughu, Inoli Vinibo Jimo eno Inoli Vitoni Achumi, akini no church choir ado kivi pesü nongu tsüani. Hello, hello. Kile kile. Akimthe yesü, phisul penike Doctor Vekshe Simi, Aghinimi, atoki pesü Doctor tsüani. Isina ina ningu lo kuchou yesü jona phinikeu, atughu no Isaiah akiye 52 ajo 7. Isaiah akiye 52 ajo 7. Naghutuqo küthasü asütsa kivi pesü ighikeu pukhu ye kiu toi juvi kelai. Pano alakishi peghi ke, eno alo kivi sütsa peghi ke. Pano Zion vilo ishipi, Alhou no ayepe ani. Akiniu no, Rome yesü, akiye 10 ajo 15, Rome yesü, akiye 10 ajo 15. Atsapemi pumo kelo ye kisheno panongu ye ashe shunikia, tishi tiye ishi ye pa ketoi. Atsa kiviu sheshu chekimi pukhu ye kiu toi juvi kela, hiya losa. Kümtsü shikimthi. Khanla doctor ji ithulu pa ye ni ithulu aghi toi ke, ilki ni ithulu aghi toi le. Tlanje kimi le. Kono no angilam ta kem ne chik musla chingi cho. Ka lo na tim lo sinim ka ja pi pi ka ni jo kimi ke kwa. Aküpüghü lo sütsikela aloki vishi aküpüghü khiluvetsü kimi kümtsü ampe Alhou no nongu khü kibolo kümgha tsüpeni. Lakhi kini shi pithivetsüni shi akeu ye akukuho ikhavekit kheu pulo kini miye ighena pastor sasü petha shilunani. Tuesday lono paye ikhoni aphi ishikehu Monday ti shingo thogho ye ti paye hilihi station lo ngo anangi ghongno. Alosikhi ighibüzü pasasü kushin shikimi aghep namu tishilunani ke pikighi pesü pithivetsü ani. Gholono ahoho ikhavekit thiu Pastor Niuli pa kibolomi abulomi igha kimiqo eno church staff yingu pastoral staff qo eno akukuholo deacon deaconess miqo ishi alibe kutopesü ashe khau pastor sasü kupushini kuta ngeghono ngwa tsagha pingeghono nongu khinjani. Tehiye Alhou tsa Pastor Niuli akheu kucho ado kivi pesü Alhou qeu tsani. Ogha kishi ishi ye otsala ki ghongno nono kiu kiu gholauno ado kititi lunshagha pinamuchi ado kivi pesü otsani eno ogholauno aküpüghü paghi asho hovespenge oshikimthani. Alhou she. Jisü Khristo jina khuluvekimi, küpülümi kichi tikhi chehi, süna kümla kile ghiva kena, iu agigihu akiviu ena shikimthi akiqheu pesü, nongu lüthü tsüani, eno Jisü Khristo kikimelo kiqhipe thapesü, kümtsülau küsajelu ani. Niu pastor katono, sha shikhau ke, khito khito mulu nepke, kati chance luzin shani. Süna ningu, ido hipulo, shikimthi keu, tsülü bagheno, pashelono, Alhou tsape kaksa chin shani. Utlakhi, ningu kümtsü ningu alo puthugholun shani alo sükümsa shi. Ina king shiveni. Ikhü tutu, pulosütsükeu, oshikimthi ani. Nuna yeghi hipulo, akimji ana ilhopu. Otsa pemgholo, neghi lakhi shiaghino. Ampe 10 kümgha tsüpu, akwe ipulo ampe 10, atsala 21, hilehi puthol kepu ado tsüna. Nono kiu kümgha tsükena pükapütsa seghipu ishi ashekhau, okhache kela puthoghonkhe, nono imtul vetsü. O timi, otsainingke, khelo khainke, nono ipe ithatsano, panongu lojil nunke, ipe ithal vetsü, pipkulu küka itsü, chikulu kini khakhipe panongu kümgha tsü shipenke, Jisü jelo no Apu Alhou vilo aküka ngo aghani khuani. Amen. Shikimthi kavesülo. Pin shikeu kümza puani. Hukuthu tsa chini. Asheko tsa chini. Pilma sakipu. Ikihu pakto shino hukuthu ngo asheko ye. Pakukhu aye shani ye ado taluve chinki aholo. Ikihu kümtsü shikimthi khinju akeu ye kutukto spin shani eno nighi pukaptsa kirthe khathani. Nye amlo ime amo, nye alo sikha amoi. Nongu no kümsükeu ye, nye nongu ju amlo shimang kashi, momu uven shikelau no kashi, tipu kdau kumoe, kemu nongu no ipela naghi ishi hashe holpe keu no nye ilo kivi eno Alhou shikimthi anke. Hiye kukhu amoi khamo, kemu nongu missionary shighi, nye cheu nye kutu akeu no ilo kivi akicheu ye tikeghe nguno. Ale kivi, atsa ale kivi, aküpüghü kivi shitsüke, Alhou je pi tsa anke. Nye Alhou qeliu gihu keu lo mopu, Alhou gihu akeu kukuhou kha akeu kukuhou kümla puno, keu shima sakeno shi akeu lo, Alhou je pi tsü, eno itaghi iu aki gihu akivi pesü. Alhou qemi niu Reverend Doctor Z K Rochil no sasü, niu akuko mpi ala khümpi Engineer Buheto Chopi. Aküpüghü kivi sheno ishi kuho tsa akeu lo imlo kiqi, eno Alhou je pi tsü akeu lo akuko ipu kümghatsü penke. Ilo vi akeu tsa pesü pilani. Ale pheke, ilo ghi kelo, hipaqo ithulu, ale pheke lo, Alhou tsa hipaqo lo, ado dolo kiti angi si ghi ankemu. Nyete ilo kiviu no akije shive nthono kancha mukecho. Ike ilo vi shi anke, Alhou shikimthi anke ipi pilani. Ino ighi kelo, 2014 May lono, 5 lono, hili hi 6 sheno iu akütsü, atsato sermon ye, Mark atsa kivi ake 6:68 pulono hutono. Mlase ke khamie nongu lolo aghi luvi, eno nia anile shi kümsü lo ani. Tisheno mlase se ighi lupu, hi hughi kelo, ipele naghi ampe 14 Alhou kümla shi lupe keghe nguno nye Alhou shikimthi eno akuko shikimthi lupaghi ani. Hili niu Reverend no ghono atsa kivi alokhi akishe tsü. Akivim no timi kivi thulono akishe timi tsü chenke. Ike ino akivi kumoe. Ikemu pano akivi eno akuko mino akivi keghe uno akishe tsüke. Niu Reverend eno mlakha kimi Alhou qemiqo kümtsü shikimthi ani. Eno niu Chairman Engineer Buheto Chopi. Alo kipushi atsa kivi. Akighithimi ke kighithimi nanu khapusü akivi shi. Aküzü khi eno akukhu aye kivi. Aye ipu ye gholano shima sakepi ighono pekithi kivi shitsüke. Eno akuko shikimthi aghoche. Igha kutomo pesü ikümghatsü ke. Kemu tino ma khoto shi kümsa moe, küthathai keu no pe amoe. Kemu nye nongu gholo mlalu keu ilo kiviu no akijeu. Ita nongu kighini khapu nye shi akeu tipu no ilo kivi akijeu kepi. Itaghi shikimthi keu gholo itaghi pesü pilani. Niu ex deaconess Vitoni, eno niu Sakpheliu, niu ma'am Vinbo, pakumono alo kipushi, ale kivi pesü, Alhou qheliu kümghatsü ke, Alhou no ukjo kümghatsü peni choir member, hitubo, alo kelau no shi veni, hana, eno choir member qo, Alhou le pesü ikümghatsü ke. Ayeghi lo timi kiviu no alau akighini no Alhou tsa. Akighini aküpülü vecheono timi kümghatsü keu te hau mo ke. Ayeghi lo timi hau veneni, tibui vecheni, kümsüma vecheni kemu. Hipaqo ye, ni küxü tivilo. Ni mheghi küküma shitsüke Alhou no kümtsü kümghatsü penke pesü pilani. Alhou shikimthi ani, Alhou no ikighini khochile tsüke. 2014 January 5 lo, hile süsü lono akighini shisü Alhou ipela jekujeli amlo küpüna wove hove keu shipe kilo. Ayeghi lo khanke Alhou qemi kümtsü ighi aghola kütüta lono mla chenke. Khamiye, wove huve nkelo amlo küpüna ghi. Akuko ghi Alhou qemi ju aqi mla vekeu. Alhou qemi ghi akuko ju aqi mla kheghi. Alo shi wolo oshikimthi vai ghono nongu. shikimthi va pi, küküma kighine basically ankemu amlo lo kiu kela ye xapusü ove huve pu te, aza kula khi shighi, history lakhi, akhu history lo ngove chine kemu. Ne tipaqo shipe mono, ipela naghi akivi shashi holpela pi Alhou vile nikho akeu, akighi nikho kichile tsala Alhou no ikümgha tsike, ina Alhou je pitsü, Alhou no ikighi nikho chile tsike. Ningu kümtsü na kimiye mtsau no soft landing. Allo shi ashi holpele pikeu. Ike tihi nikho akeu Alhou no itsala kümgha tsike. Ike hiye ino kumo ke. Akukuhou no, akukuhomi küpülümi no. Eno ikibolomi, ikimno kibolomi. Panongu no kichiti kümtsü no. Panongu ikuthu iküzü. Panongu zübol kha kümtsü lo. Akighi lono isap keghono. Ningu tolu kükha inke Alhou je pitsü Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni shiani. Ina hi mla süsü hi ughila akeu ye, ikimi holvi. Ina ilimi shekila Alhou vile nikhu. Timi kümtsü no, tupili kono criteria kutomo khipu Alhou vile nikhu achini. Kemu ni Alhou vile nikhu keu ye. Ni Alhou no kuluve kemu keghono, Alhou vilo. Ipela naghi oqelu pekepu kimi. Ipela naghi oqe pushulu pekepu kimi ikümgha tsüla piti akighini Alhou vile nikhu ke, Alhou no tishi kutotsü ke. Pano ichokhe, igholo ko khasü lakhi shilu ke ghenguno, hi kutolo hu ighilo anke. Ino aqo kisü lono Alhou chine kilo no pa shikimthi akeu pa tsani. Eno ikibolo ite aniqo, panongu no, aza ye Alhou qe anke ipi vethalu tsüpu. Ningu qheqhalu ke ghenguno Alhou no, nite aniqo, khaqhetsü kümgha tsüpeni eno, ghono Alhou je pitsü Alhou shikimthi lo ani. Akukuhou shikimthi ani. Akukuhou no, alo kivishi, ipela no, mlani shilo ake, mlaluni shike toi, mlalu peke, akukuhou shikimthi ani. Eno akukuhou lo küpülümi kichiti. Akukuhou lo küpülümi kichiti shikimthi ani. Hile cheghi kilo ilo kivi akijeu ye. Akukuhou lo Alhou qemi ighono, Alhou ji kivi, timi kivi shipu aghi lukeu. Tihino ilo kivi akiniu no, akuhou ipu lo, Alhou kime kemi, mchomi, topumi, alayemi, akighinimi, aghungulomi, kutomo aghi ke. Tipaqo no akukuhou abomtu pesü, asüpu shighi, akukuhou kha aghi keu ithulu ke. Akukuhou asset ye, tipaqo ke. Eno itaghi Alhou kime kemi küpülümi, eno kinimi kijemi kushumi Alhou kime kemi, akukuhou kime kemi kutomo aghi ke. Hino akukuhou kini Alhou no kini no we. Ike, ipela alokuno shi mlalu pekeu, nongu no ikibolo jusütsü ke, ivehupu kümtsü jukutotsü, ikibo vehupu kümtsü jukutovetsü, ipu, ipela naghi ilai Alhou kümla hi ampe chighi, o ashi holpeke, hiye akuhou lo küpülümi qo kighini no, imtu süsü, nongu kighini khachela no, nye hi mla sühu ghila inke, ikihu Alhou no nongu kümtsü küxü kibolo kümgha tsüpe inke, ikighini pesü pulani. Ministry aghola jeli kütü sheli ashe pelo no piva ampe chighi dolo kemu akhu akhu shipu ipela naghi hi mla sühu ghilu pekeu, women department lo mla lo ghikeu, deaconess mi ina ighi kelo azünoqo timi kivi shi aghi pu, memory tipaqo hu kuthu ye alolo khilemu kümsüma chemoe, imlolo nongu kihu keu ani eno ikighini lo. Eno mla kipesü ite kutolo, aghini limi khije mla nkena. Ighono nongu gholo azano gholo, ghogolo mla ke ighono enjoy, alo kuchu. Tishene itha general department lo ighi lono. Akeu shi ighi keu lo apuno ghogolo mla ke ighono alo kepu kümza pani. Ipu akivi, alo kepu kutomo enjoy shilo memory kutomo khilvai lele he khamla. Ike, ningu ampe hipau lo, wovekeu mpelo mkukthü lo Christmas carnival shikela. Kümtsü apha kiqi lono achuqu items kije no stool lo ngo khakela. Ningu kümtsü achuqu kusho je anke ghono kümtsü aktsü qho pune ipe. Ike kümtsü pua khap kaptsa. Ikela ye, Miss Hovely, cook lakhi no ishi pike. Kümtsü pua khani deaconimqo ishi jukela ye, deaconimqo pua ghi mopu deaconimqo ghola aktsü sakha keu no aktsü qho pua ghi ke ipe. Deaconimqo ghola aktsü sakha keu no aktsü qho pua ghi tono kütaghi pua ghi mo ke. Ke titoi keu, apunoqo ighono simple, ighono khanle, ighono funny, cute la, titoi keu aghola jeli kütüta tishi. sasü mlaghi luke, ighono alo kuchou, alo shikimthi, eno itaghi, iwu aki kihu akiviu akikhi pesü akukuhou, eno akuhomi, eno akuho toshi New Reverend Rochelle, Alhou qhemqo shikimthi ani. Ipi lono akukuhou hipau lono, anguagha, kimkhi nguagha, hipaqo license ithulu pepu, akighini betsü, ashepe kivi shitsü, WSB kena kuchou kepekthi aghi pinomu küpülümi hile alo kümsümi no, ishi ighenguno pekthi tsana license ithulu pe, shipu alo kümla, alo pe kholu pe ipi lono ghi, nye ampe chighi küthü mlasi ighilu kemu, ghutla kemu anga je kujumo, ishi ke hile no ighipu, iu ministry ti toikeu hu thulupu küla kupughi küthü tsülu, hi toikeu baptism ghi pana chighi kini baptism tsülu, ishi hi toikeu experience kutomo shilu peke, ighono alo shikimthi ani, itaghi New Reverend no ningu sasü, ningu Alhou qhemqo sasü, files portfolio qo kije tsana, bemokho ningu tsana mlasi ighi keu lo, asa in charge jeli shilu, eno beautification ye, momu mess ye, titoikeu in charge shisi ighilu ke. Kutomo shiju pujulu peke ghenguno, ni kuno akukuhou shikimthi no Alhou qhemqo shikimthi ani. Eno, ino hipaqo kümtsü shiju puju tolu keu ye nongu küpülü nongu kütbo kivi. Ghenguno ke, ighono Alhou je pitsü ani. Beautification qo akuto shi khanikeu. Ningu akukuhou kimiji, akimthe shinepikeu, atughu Peter yes lono. Akimthe, nye akimthe ke, nongu ghi akimthe shilope. Ikeu ningu ghi beautification member qo küpütsa pu ampe hipau lo white and silver, white tipu no theme shine pu no ti, hila ye akuho ke alo kümtsü, metsüghoi keu no kümtsü nongu kümtsü ithulu va ke, pükapütsa mla ke la ka, pa küta keu akhuaji pe tha mgho pu no la mla itha ke, kümtsü ime khave. Pu mla khive ke thi alu kivi juve mjuve ne pinil kina mla pu nina admire shi atsaza ke la, Laston Mali tipu no, ningu aza noqo vila. Nongu aza noqo, ighono juve angemu nongu mlo mthe amo pi. Ningu ikhi tsükecha. Ighono juve akimi alo angemu nongu mlo mthe amo pi. Ike, ighono shishe no kümza ghichaghi besha aghini pula haikite lo mpi ke tipa ningu village titoikeu la experience tili, ipaqo shilupu memories ipaqo khilu, ipu te kuchou kepi. Ishi ningu ghi aghi shinulu ke. Ovikilo team member kivishi, Reverend Doctor Vitoi Kapo, Pastor Khetoi, Madam Vitoni, Miss Grace, eno Pastor Twinkle itehi tolochi. Team kivishi mla pu ite itehi ghi titoi, ighono ningu Alhou qhemi, team member kivishi. Ningu Alhou qhe angemu, kütami zümlu chilu shikela, Alhou qhe angemu, aqolo team member kivi, aloji kivi shiketo angemu, lüthü ghogho pu, lüthü sala ghenguno aküpüghü shi, pano utimi pighi la, Alhou qhemi titoikeu, qhe tini likhini phaulo pipku angemu, titoikeu akukuhou kütau ye toikemu, akukuhou ipulo tipu zümlu khapu, ighono Alhou qhemqo no, aloji kivi shipu. Apache putoi, athiazü toi, achilimi toi, atsünipu toi, ningu ye lakhi shilono mlaighi ke, ni ighono panongu missing cheni. Eno akhoto shi, ningu office lo, momu fellowship lo, momu ishi kuposhu keu gathering lo, ningu lakhi no lakhi kikana, ishi ningu kümtsa ighi keu lo, ighono alo kuchou, panongu pheveni shamo. Ishi ningu ye, ishi, de chighi pungu lo ghi ningu ye, staff member kümtsü, kichiti kümtsü, atiaqo kümtsü sasü upu manjala picnic shilo, i farewell picnic le agha kiqishi ningu kümtsü, ashaun kümtsü aloino luke. Hipaqo memory kivi, akukuhou eno akukuhomi no, hipaqo Alhou qhemilau ishi akivi kümlamla keu hiye, Alhou lono kükümgha, nongu lüthena akukuhou kümgha tsüpenike amlo kiqitsa hipaqo pesü pilani eno akhoto shi clerical staff eno supporting staff, ighono akivi likhi kithi pesü hili alo kümla shiani. Putho pucholo ado aju kivi tsana mla sü ighi keu akukuhou qhe keu Alhou qhe keu amlo kiqi Alhou nongu kümgha tsüpeni. Eno itaghi Alhou qhemqo no itaghi akukuhou no ikümgha vetsükilo ita panongu no kükhapu ita agho kivi jeli pe ikümgha tsü. I agho che itsüke ighono aki kheno panongu shikimthi itaghi supporting staff. Hi forgesta panongu ghi itaghi, panongu ghi agho kivi pesü tsükela ye. Niqi ighono imle imeuve. Ilo kivi launo eno Alhou shikimthi kelo no Alhou sükhi ye nye keu pishi, itsüküzü pushi thulu kea pi, ilkhi, ishou jupkubzü panongu gho kivi, ithulu no ighono amlo imeuve, Alhou no, nongu küxü lo alau kümgha tsü penike akikhe nongu shikimthi ani. Akuko mpi alakhi mpi shighi keu Nikjeu Tokgachimi, Engineer Khutovi Mürü, eno Nikjeu Kuhovi Sü, Engineer Shikato Shohe, Nikjeu Khetoshi Eptho, Nipamu Pükhavi Chophi, Doctor Vikato Chophi, Engineer Boheto Chophi ishi. Alakhi mpi, akuko mpi shena ighi keu lo. Nongu no, akükümsü kivi, akuko paza Alhou qeu paza shive tsüpu, mla pe kithi ighi keu vecheono, eno ipele no ghi tishi mla sü ighi keu vecheono hi asheholu penike, khamele küha, akuko kütau va ikemu shikimthi kivesü, mla ighi kemi eno itihi kemi pesü tsülu ani. Eno akhoto shighi, akuko hipau lo, alo kivi shighi, mla sü ighi keu ye, akuko no centralize saghi, ipu centralize kuko lo mla lu keu lo kughuno. Nipele no ghi ghüga hekime ku qesü masa fundraise masa kiqo tipaqo ye nimo khoshimo pu Alhou tsa phukutho no akighini aküpüla Alhou tsa aghungu lono Alhou timi lo julu kepu tipu pesü nitsüke. Ningu Alhou qemqo ishi küsa lo ani centralize kuko hukumuqo ye. No department qesü masa, tishi masa ke aküpüghü tipaqo no fundraise küpüghü no akichiu 80% shive pu 20% ye Alhou kümla la titoi keu shi pu ghono akümsü küpüna keu acheni kemu. Hile hi alo kivi shi mla sü ighi lu keu discipline, systematic, hipaqo administration, ministry la pina, kuku la pina, mu hipaqo alo kipu shi, hile no kutomo shika lu ke. Eno akhoto shi itaghi, ningu kümtsü itheno shika kütsa acheni kemu chighi saje vihu lo. Ighono hiye ighono akhoto shi kümsü lo, eno alau phukutho lono, Alhou tsa ghi ala chilu, alau phukutho lono akuko lo jilu. Eno kuchou yesü kiqi lono, biblical teaching, chighi saje hipau ye, kokushempe kupumasa, küpülüm khüla hiye akhoto kepi, ishi, vethalu kütsü ighi keto eno, khile khile upina monye hipaqo lo kümsü pesü küpülüm hakti anani ke, Alhou shikimthi lo ani. Ashaji akine pikeu ighono akhoto shi kümsü lo ai. Ashaji lo miqemle keu ampe kini küthü, ighono ashaji lo alo ino keu shi mla ve pu, yekhe Alhou kümla shimo ve ngo aghi ve keu pi ti kümsü kemu Alhou kimji uno aküthou kepi kümsü lo puno hi kaptsa ani eno akhoto shi shiri pujulu keu ye. Alo süqi puli agha ite pu itaghi amlo ime, COVID-19 pasüni vukhu ngo iko ye ti ighono popular pakta keu shive. Ikjo kibono ti COVID-19 shive kela ningu alo qhemighi, alo qhikba ikjo msauve. Ipu, ye, ikjo pele na aksa ma api pukile pe, azu api pukile, terrace laka api mpukivele pe. Titoi kila, agha ite kemu itaghi alo süqheni shi, titoi ki pa küta keu sholu kecho. Ikemu, hi kümtsü, ningu kümtsü mbomsü kena ignore, mtha pile la. Ike, khe mtha kelo no ke akipni khitsükle ani pi, ikemu alala khile ghono agha ite kecho. Apine ma pupu, ishive pu peke hotel lo phone ghi, khalam na ni chuku pekishe titoi keu la. Ningu kümtsü titoi keu, nongu kümtsü titoi, ningu no aksa ghi shiri puruva mtha kecho. Ike, ighono hi toi keu ghi azükutunu pu ita alo süqhi. Hi kümtsü, hi puju shulu ke Alhou shikimthi eno akipimi khu ani. Iu sakiphela mpe chighi dolo. Itsa pila ikükütsü ikighini iu sakiphela aqi mla keu. Nongu mlolo, iputa keu imno keu aghi pinamu. Alhou jelo no atsala hipau lono ikipimi khitsüpeni shi ani. Eno, nighi pükapütsa akemu, ikimqe vecheono ghi aghi nani, ikipchi vecheono ghi, momu iu mbomsü vecheono ghi tomla keu aghi nani pütsa ke, Alhou jelo no ikipimi khitsüna. Nye, Alhou jelo no akimthe kache kighi leno pikha ani ke. Nye akuko hipau lo Alhou qemi, küpülümi kichi ti khujomu, igha kighi kha keu, amlo kighi kha keu khai. Ikemu nongu lüthü nongu kümtsü ju, imlo kighi, eno ikighini akivi pesü, akuko eno nongu kümtsü sho, ikighini vetsa ani kepi, atsa hipau pesü, nongu kümtsü, kümgha tsülu ani. Adoksho shai kemu ti Alhou tsa pesü, küsaje keu shine. Shili aghinimi, niu Doctor Vikshen no mütsümsha lo tsa pisüva. Rome yesü 10:15 lo Isaiah 52 ajo 7. Nahum 1:15. Eno akini Corinthian 5:8 lono 20 hipaqo lo text hipaqo lo rüsü no alo tsa kaksa jini shi ani ke. Ju kivi pukhu nyepa. Beautiful feet, ipi ani. Atsa hipau pesü Iu ashikuho akükütsü lo pini shike. Ike, hile atsa hipau lo pipe pa keu atsa kiviu sheshu chekemi pukhu ye keu toi ju kivi kelai ipi ani. Rome kakulo no ithulu ani. Atsa pemi pumo kelo ye kishino panongu ye asheshu nikea iku verse 1 ela phisani, 15 ela. Ike Alhou no ni pelo no ghi atsa pemi atsa kiviu asheshu penike lashikami ishi nipu ke. Ike, akuko hipau lo atsa pe, pesü pighi ke. Ni julho no juve aghi na mono mu ni kümla, ni pukhu ye juve ke Alhou ni thela. Timi no luna lumono mu ningu ye atsa kiviu pesü. Akhine lono polo, khakulu, mheghi ighilu penike lhokta ighilu penike. Kuchou achipiu pesü, kütsüni eghi ke eno tishi ke. Tiye juve ke kumo kesha, akhune pa tipu ye. Isaiah kakulo no pi akeu, naghutoqo khatha süsü atsa kiviu pesü ighi keu pukhu nepa ye keu toi ju kivi kela pe. Asa kivi pesü, akuko hipau lo, ampe 10 asheshu sü ighi kela. Akuko mino ala iye peno, khunoqo no, ni tsa, ni kükütsü tsa, itsa ikhi pe amo kemu ningu Alhou qemi tsa. Atsa kivi pesü pighi keno, chilu ikhilu va keno, no kümgha pu. Hilehi, Nahum 1:15 lo Nahum tungkupu no pipe pa keu ithulu ani. Ninive phughi ye, kighikila, Alhou mthave ke, tiu toi Assyria mi ghi, Ninive naghami ghi eno Assyria mi ghi, Israel mi ghi, Israel mithi chekeqo ke. Ike aphughi tipu pahave ncheni ke, tungkupu Jonah vilo upuna Alhou tsa pesü pilo, panongu ye pahave ncheni ke, Alhou loghu kighideghi ncheni ke, khaideghi lo pe kichiti. Ike tipu asheshu lo pike, Jonah ghi timi kihu, panaghi mi kihu, msa kihu, umo pike. Tiu toi ningu Alhou qhemiqo ghi, ighi mpina akuko ighili pasü chilu ani thono kua, khaghi ku toi ighi keno. Le, hije pu kichilu, akibo, ahu pepono. Le, ahu khipu sina, itoi timi gholo kha kemi, Alhou qhemi, peitha kemi, tipaqo chilu thono kua. Ikemu Alhou gholo ne peno, khile ke kumo pu, khile kile mu akuko ye, akupuna anke ono, ningu pelo no, piu peni ningu pu anke. Ishi, ningu no, mla süsü, atsa kivi pesü, pisu penike Alhou no azü tsüke. Msa pula no ghi, icha pula no ghi, amlo kumto shena Alhou zaktsü no akje shena, cheghi pu, hile mla kelo. Nino keu Alhou tsa, sucho no keu piva keno, insa aghi puna, olomo keu shi aghi puna. Ino to amo ke, akhavile pe ankemu, ivile pe ake toi chi kümsü pu. Aghi puna mo, nie kucho tsa, akhache kighi pulo ye, kichileu pu mono inke atho tsa pesü, pighi va keno. Nono lolo mono mo, nie atsa kivi achipi va ke, ni pukhu ne pa ye Alhou ne thelo ju kivi ke. Eno tishi mla o nie kuto anke. Ikeu akuko mqo. Ningu Alhou qhemi ghi khami ye Jonah toi. Nino ju alomo kemu kukuhou lo, momu Alhou qhemi khami ye, unshikeu alalkhi tutoi keu shipu hepite cheni. Ningu kümsa phikumo ye kemu. Ningu Alhou qhemi khuno no Alhou no azü tsükeu aghokulu shipu cheu pu mla keno, panongu ye pa ye juvi. Timi no hethilo ye. Juvi mo shitsa kumo ipi akishe tsü mono aghi puna mu achipiu asheshu kemi ye, pano ye, pano pukhu ne pa ye, juvi Jonah ye, msa pina mo cheu puna Alhou gholo no apughi tipu lo, akhine mi Alhou mtha kemi Israel shiye kumo ke, kishekulu shiye kumo ke, kemu Alhou ye pano lhope pa kemi kümtsü pau timi ke kha pheluni shani shive akhine mi ye, ikeu Jonah no cheu pu asheshu kelo, Ninive phughi. Kha kemi qoshu kütsa kungo keu ikumo pu kha kulu ithulu ke. Ke ningu Alhou qhemi ghi sucho no msai ghi chimono. Akuko chighi chila keu hula. Akibo pu. Ahu ala pono. Timi kikhi chekeu, timi phapna chekeu, hukuba chekeu. Igho kumama, itsaile kumama, isümama, ipi chekeu qo, tipaqo, shi kümza nguno, ni pukhu ne pa juvi nani, akuko tipau khalu nani ke. Ike, hile Isaiah tungkupu no, Isaiah lo 52 ajo 7 le ithulu akeu no. Isaiah tungkupu ghi pipe pa ani. Ju kivi pukhu ne pa, khuno no atsa kivi pe asheshu keno. Pau no pipe pa keu pau statement ye ighinkeu. Ighinkeu Alhou no Jisü Kristo igheno pa jukuvu pa ye kipe aküka khape khonkeu tsa. Pipe pa ani akiniu no asütsa kivi. Israel mghengu no asütsa kivi. Alhou no Israeli mighimi thekhive puna, alo kivi pesü na Jerusalem lo ideghi nikeu tsa ile pipe pani. Ike, ishi akukuhou ye, ningu kümtsü atsa kivi chuluva, Alhou qhemjeli na ighi no nongu vilo Alhou tsa kivi, khije nongu sho pipkuva lamtha. Ike, ningu no Alhou qhi akeu lo, kaku kivi philu, Alhou tsa kivi philu, akükümsü Alhou no tsena pa tipu pe kütsüni shi piuveni shi keu lo Alhou no tipu laghi na nikulu kihu. Tishi, ni kükümsü Alhou no agho tsükeu, anguagha tsükeu, ni lo kümsü kümtsü pesü akukuhou mlo je sü ighi keu lo. Ningu ye itehi apo chitoiva. Eno hile puthugho pu, pilo akeu ye. Eno hile cheghi keu ampe hi, chighi shipu atsala mkula kilo puthugho ani. Akukuhou ipu ye pu keu kukuhou tsavi pe mission kukuhou shinikeu no pükapütsa nkemu. Ye ampe chighi shiva ke ithemu. Aghili kuto kuchou shimla na, imi ani na piwe. Kümsü kuto kepu ani, akighi shi tho kepu ani. Ike ni concern akijeu pesü, akiqheu pesü, pilo akeu ye. Alhou tsa kupukuno shi, Alhou qhemna hichi chena pesü, ni lo jiva ke, ningu ye, akipulu aghungu khila asa theva ke, ni pukhu nepa sü qhekela uthono, ni nepa pükapütsa mighi ke alo kümsü shikela uthono, ashemta lo ilove thuva thono, ite kutolo, aghili kutomla na. Aghau lakhi na, amihi peghi mono sapheu mla na akeshi. Ishi akeu hiye amlo ghimepke, nye süchou no atsa hipaqo pesü pilani. Keu gheuno kena ningu kümtsü. Lütü akhamza khua kighi shi alo kümsü shima sani. Pu keu kümla lo, kümgho keu kumo pu, pükapütsa alo msü no, ni nepa sü qhe, ni pukhu pükau masa keu, hi mission concern lo pesü pilani. Tishi no ishi alo qhemno, akhu nepa kivi shi nie nesü pe khive tsa kemu, nono lono pükapütsa mana paye, no haksa shi nya thono, nie Alhou nie thelo, ni pukhu nepa ju kivi shiva, ju kivi nepa nesü una ke, nongu ghi akukuhou ghi, nongu nepa, ju kivi nepa sü qhe masa ke. Tishi mighili masa ni, isheli Rome kakulo hi ithulu aketo Rome 10:15 lo atsa kivi pikilhamo ke kishena chilungi apeni ajo 17 lo atsa kivi chilu ke thiu no akipulu tipu ye iko cheni, ipeghi cheni peni. Ikihu, ningu no alo kivi ahukulu shi kheto nye kuha ketoi, pahave na akeu ghungu, ghenguno alo msü masa keu tiye akukuhou mlo kakutha shilu masa ni, mighili masa ni. Ye ipela Alhou tsa kiviu qheu atsa pemi. Kristo tsa kiviu qheu shiaghi ke, messenger lakhi shiaghi ke, igiu vile Alhou shikimthe no Kristo ghenguno atsa hipau pesü akukuhou hakite ani. Nie inami shi ighina itaghi inami shiu venani. Ikemu akukuhou miqo. Ningu Alhou qhemi igheno uve aneni, igheno uve aneni kemu akukuhou miqo. Alo msü lu penke nongu hakite ani. Ale koku akheno mkula khilo nie inami lakhi inami eghi lo ike aghache lo ningu ale phe acheni. Tihu toi ningu kümtsü inami lakhi shi. Isheli Alhou qhemtsa pengemu no nie ayeghi pulo inami lakhi shi igheno. Anke oshemzü lo ishemzü lo Alhou no bemo khotsü pepa keu lashikami. Alhou kümla ghenguno, akükau kümla pu, the king business. Alhou kümla pu, akükau kümla pu, ningu kümtsü la peche pepa tsa angene. Keno ye hiye imo khoke ipi, opela küpülümi lakhi lo kümsü ipu xapüsü mighili peni shiani. Akhine lono khaphelu peni keu, khakulumeghi thulu peni keu, olo kümsü shilu masa keu, iu ashekhau lo kümsü ipu pe akukuhou lau shikumto lani. Alhou sasü. Atsa hile ani. Atsa hile ani atughu akini Corinthian 5:18 lo. Alhou sasü alupe kililu mo kemi ye. Alupe kililu keu küpüghü lo kümsü ye. Pano lolo kaha kini. Atsa hipau kümsü peni shiani. Timi khunono Alhou sasü kila shiluva, Alhou sasü alupe kililuva keno. Pano ye pano lolo alo kümsü pighilu veneni kecho. Alhou no pano khalu ketoi, timi khalu masa keu tina pano lo kümsü atughu shiveneni. Ikeu akukuhou lo lüthü küpülümi eno akukuhou pelo no ghi. Alhou sasü alupe kililu no, tisheno. Mghalu penike, mighilu penike, atsa hipau pesü pulani. Ningu lüthü küxü lo. Nighi Alhou qhemi shipu, ni she hopivi nkeu, ili ampe chighi ashe hopivi nkeu papu ni ampe chighi atsala pekighi la ni khusi ighi ke. Ishi hopivi lu pelo atsala lakhemo. Ilhou pelo nighi ikükümsü imlo lo alhoksa shive pe mono. Ikighini kimiji atsala lo hipakumo ye inkhuchekeu. Ipelono ikükümsü imlo mthemi ghi ikichimli ghasü lono akhine shimono atsala hipau tsüpüzülu pelo. Akiniu no, akuko hipau lo ampe chighi hipau lo jekujeli tuku tiye shimono asheholu pelo. Aküthü no, ipelono ghi aküpüghü kithe, akükümsü kithe, timi kithe ithulu no, ipelono timi tipaqo lo mlalu pelo. Ipi tishi, atsala hukuthu lo tishi inikho no, hi ampe chighi asheho ani kewe. Ikihu, ningu küxü lo, ashekho lo cha, ningu küxü lo, asheho pivini shena paye. E pana ye mgha va, ipi timi kichi lono tishi pilipeni shena paye. Alhou sasü alupe kililu ve masani. Oghono ighono Alhou sasü alupe kili mlake. Alupe kililu nikeu ye, alupe kililu keu ye. Jisü Khristo no, ningu züqhü shi agha shive tsüke ghenguno, Jisü Khristo vecheono, Jisü Khristo kithi vecheono ningu ye Alhou sasü alupe kililu ke. Ithono timi shingu atimi shitsa. Phikhe qhipakeu, pa kighi lo kütsü shi purikeu tipau no, Alhou sasü alupe kililu keu kumo kine. Ikeu, Alhou sasü alupe kililu lono, kükümgha sheko shilupeni shani, nikukuho lo ino philukeu, timi amqo küthü philuke. Atughu no, amqo ighono pükapütsa luve kemi, aghili kuto akemi, ighinikeu ghenguno aghili kuto akemi, Paul no tsa toi, Philippian 1:21 lo, ino xü aye Khristo la, kemu ino thive ke thive, ila kepe. Tighenguno ino xü aye Khristo ghenguno xüne ipe, ike timi titoi keu amqo lakhi ani. Ile Job 27 ajo 6b lo. Job 27 ajo 6b lo. Imlo no akipimi itsulu kepu küha aphe ipi Job no atsa ipu piqhike. Küpülümi amqo khami ye hi toi keu mqo ani. Imlo no panino gihu eno pana mini acheni. Pükapütsa lo aghungu khalu masa keu ghenguno pükapütsa pu tisheno chehulupeni shani. Amqo akiniu no ighono azükini aghi tikhu pükapütsa cheni, ado aju tsa aka kini tsa ilo akolo chosü, akümla gho viho lapna Alhou qemla lapna ma alo kümsü ighono alo, ikemu khanile ye aju thumla vecheni. Khanile hule ithulu, hiulo cheghi ashiloghi, le, aghiloghi kichini tsana ashi aghi, momu alaghi thokhala cheghi keu ithulu ke. Ike tsakhi tsale keu küha iku iqi keu mqo. Ishi azükini shi ake toi thoghu ye yengui ve aghi, titoi keu mqo ani kine. Ike, khetsü shi ha picheni. Ki titoi keu cheke thakhala ashemu aghungumu apasü, pekthim lanani ke. Asheho pivini shena paye, Alhou sasü alupe kililu lono, mamzü mighilupeni ke. Amqo hipaqo, aküpülü küxü ye, tsala pekeghi lo tsa thono, ino kutolu kelo, ino ilai kelo tsa kumo ke. Momu ajo aje timi no piche tsa hakite kelo tsa kumo kene. Ike aküpülü küxü aghungu khülo thunike consistency tipau aghi masa ke. Ikeu mamzü lupeni ke, amqo akiniu ithulu keu shikumto ani. Amqo aküthü no, küpülümi amqo aküthü ithulu keu ye. Nighi küpülümi akulo member ke ipikeu tipau maintain shikeu. Panongu aghi keu ajo aje aka kini tipau pesü akhoto shi. Pana kükümsü pana tsale kümama ipikeu. Titoi keu mqo lakhi ithulu eno ashilo lo kütsü, ashilo lo kümsü. Eno panongu shiju puju keu lo kümsü likhi xapusü xüchekeu, Khristo msha keu mqo lakhi ithulu pu. Tishi keu no, timi khuno no Alhou pulo la, Alhou pulo phupu, Alhou pulo inju, Alhou lo kütsü, süno xükeno, pana küxü shekuho kivi shilu cheni kemu. Khuno no timi hipaqo, amqo, khuno no pana shilo lo kütsü, pana kighithi, pana yeve pa keu, pana lükha, likhi no, xü acheni keno. Ashekuho ye kütsa kungo keu. Tokümla pu, kutomo tsüghü sheni. Aki kihi tsüni lo, Israel mqo no aiphu lenike, aküpüghü sheno Joshua no, puju penike timi pu ke. Puju no eghi kemqo no Joshua vile shipi, timi 200,000 ma 300,000 likhi no, pu no mu, lelve nenike, ila nike khumo pe. Ike, tisheno pu kelo. Tomla vekeu likhi kumo pu Israel mi kutomo heqhive tsüke. Ike kushe tomla venmo. Alhou pulo, Alhou zakütsa Alhou vile inji mono. Cheu ke. Ike cheno tomla ve. Timi kükümsü la. Pujo no ighi kemi kükümsü tsa lelkhi vecho no aküpüghü shikelo tomla vekesho. Ikeu aküpülü küxü lo khuno khuno ashilo kütsü lo kümsülki xapüsü mighi cheni keno tomla vekepu. Timi hipaqo küpüghü tsa le vecho no kütsa kungu keu, kübang keu, kijetha keu tomla kepu süghi vecheni ke. Akheküzami ye eno alkhi alo kütsülkhi xapüsü xüche kemi tokümla pu ithulu vecheni ke. Charles Spurgeon akütsü lakhi no shipe. Lo lakhi tüghami no ikini lo müsüsü tsüke shipe. Ike kushen mo. Pa yeghono akükütsü kivimi ke. Ke lo lakhi pano akighiche shi kütsü no. Ighilu kelo totimi lakhi no ighino. Akükütsü no ishi pa küta keu akighiche no kütsü va kelo. Yes, I did. La, iye ino shike ino kütsülu ke. Ishipe. Ike tipu mütsana tüghami no akheküza. Pamlo lo müsütsü kepe. Ishi nino pilu shilu akeu, tipu ye nono kumo ino kumo ke, kemu Alhou no keno, keu kishino mu Alhou lo kütsü xapüsü, mlai thamu no paye ni küxü lo, tokümla pu süghi vecheni. Ninguno iti küxü lo, momu season lakhi, yeu peche keu kai sütsawe kai tuku kela mtha niu Reverend Linchuma sakemu ni kümsüna vekena sü. Kai tipu phepu acheni, kai tipu ye ighono jukighile pu, ala bejeli pesü amuluna phone tipu alo kipu shi yeu ku ithulu cheni. Ikemu kai tipu ye paghono yeu lo amu ke. Hila timi no phepu ani. Eno ita amuluna fukupu tipu balance no jukipu shilu ani. Ike kai tipu ye. Hila süni keu aye tipu no pheve no pa khile yeu pa khü. Ashakha shivela mtha. Ningu küxü ipu ghi Alhou no akhü tutu nguagha. Alkha ajaji ningu tsüpe panke. Alhou sümo kele ye keu mu tomla kine. Ikeu Alhou pulo eno Alhou lo kütsü sü no xüno aküpülü küxü lo thulu masani. Itimi kaku lakhi no pilu ke booklet lakhi lono. Aghasa lakhi lo. Abongushu paye agha lo kükau, aghasa lo akükau ke. Ike pano kukütsüpu loqo, agha lo loqo kukütsüpu ishi pe pani. Pano mkhu ighapu ashe vilo, ashe kuphe puno, ashe vilo, agha lo kükau ye, who is the king of the jungle? La, agha lo kükau ye khu kea pila, ani ti kütsü papa, akini papa shipu, ye nuna kükau thono msa koko shipu ye love. Pashe lo itaghi, loqhi jeli tishi kupuno kuphe ani, amni tu, wa, amni tu pichini la, wild boar tipau, ahu pekeu, kuphe puno, igha lepu, khuno akükau kea, kela pano, amni no, nuna akükau thono, agha lo akükau thono pi. Ike, tishi kuphe lakhi ki, lakhi kino kuphe nki, igha ke nuna akükau thono pipu, pano pa kheküza pe phe ake. Ike lo ashekha lo, oh, aküha zashi. Aküha zashi pu aküha kuphe puno, paye ti English yu no, who is the king of the jungle? Ipi piva kena. Ke aküha ye English mtha pani. Ike, angushu, Bible inju kemtsa paye, pau atsa ko pesa angushu chitala tsalve pu, küzütha pini ayeghi lo küzüp asüla pu, heda pini kheni tu küzüva kena küzütha pini, ipu ayeghi lo khikela thüthüshi mamashi star ipeghi le. Itimi kakuno philkeva, pa kini kümtsü pa ngi kümtsü amchi ipeghi star ipeghi pani. Pa akushu kulu apkhuno ayeghi ne pesü puthogho lakhi shipu. Ye ke noghi question buji move shena kila. Ye ne English mtha ke. Pe pani aküha no la. Tishi angushu le pe pani. Nu tsüni pe ashagha shiva ke. Ike. Nina ni kheküza ni chome. Pe phe ani kemu, ninguno akighi thiu, ninguno alu kütsü, ninguno akumto ghi ani keu. Eno Alhou no, ni khü pi ghi ani keu. Alu kütsü, akho kighi shi Alhou pulo, Alhou lo kütsü, süno khüma sani. Ne pilu shilu ithi ani, ipikeu nono, alo kümsü ilhove pu alo kümsü amizü kiqeu. Le, alo kümsü amizü kiqeu kutomo ani kene. Atsa hipau ilo kütike, alo kümsü amizü kiqeu, alo kümsü timi lo kümghau, küpülümi kutomo acheni ke. Ikihu, nono alo msü pu nono amizü qelve kepu ye, alo kütsü qelma sani, kükümgha qelma sani ke, atsa hipau pesü pilani. Khoto shi, Alhou qemiqo no, hilehi, nongu lo mlai kelo, Alhou qemqo kimiye tuchomjo tsa chekeu, pishipo ithulu nongu shikimthe acheni, nongu no Alhou qem paza shena, Alhou qem sapu süsü ighikeu, ikeu akuko hipu, nongu kümgha tsüghi, nongu shikumto akeu ye. Alhou qem pelo no panapkhu nyepa juvi, eno ita juvi ghi cheu lunikeu ye, nongu kukutubo kive chono. Ningu part laghi ningu ghi pükapütsa masa kipu kutomo ani, ikemu akukomi, ishi shikumto ani. Aku ipu lo Cornelius toikeu, ighono tsükini jekini, Alhou qemi nhezi tsükemi, Alhou qemi lokughuno tsükemi, Alhou qemi gheuno kümsü kimghei, Alhou qemi pukhulo, ukholo, iloju tsükemi, Alhou qemi lükhala, iqaru tsükemi kutomo ani ke Alhou nono kümgha tsüpeni. Eno, aku ipu lo apu aza kivi, Job no toi, ati ani ghono sapivi keu, alimi alagha hekütsü thikeu, ati azü amulimi amalimi, atilimi hekütsü pe. Nongu küpüghü kümtsü niku acheni nina pishipo nongu ithulu ani shichoi. Timi thive niku ani, punu niku ani, ajeku niku ani, tolu niku ani, küsükini niku ani le. Ike ti kümtsü le nine ighi acheni ke ningu no, nongu ghili pasü ithulu keu lo. Ighono aloke pu kutomo ani akive, küha kile lu masa keu. Ighono amlo kiqe, thoke kümtsü ghenguno, aki qheu lono, nongu shikimthe vai. Agha ki qishi, hilehi, ipelo naghi, ilo kughuno shi Alhou kümla pe kholu pe ke. Hi kümtsü, Alhou no ado kivi kümghatsü, nongu no, nongu kikime kupukuno shi itsüke ghenguno, ipelo mlalu pe ke, Alhou no nongu lütsü eno akibo shou kümghatsü penike, iu akighini akiviu pesü pilu ani. Ashikho shi ina Alhou tsa lakhi pisüni. Atughu Thessalonimi akhe 5 ajo 16 lono 23 eno 28 ishi pisüni. Alokuthu lo alovilo, tamono inikhulo, atukhudo kümtsü lo shikimthi tsülo, kughengu Ampeu Kristo Jisü gholo, hino nongu ghenguno Alhou pulo ke. Aghungu kimthe ghapinhe kevilo, tungku putsa jukuna tha kevilo, ikemu thokha pejulo, kiu no akivi keno mtotoi tsüqhululo. Alhoksa jeli kümtsü lono putosülulo. Alhou no kütsülhou Ampeu no nongu shikimthe tsüpeni. Eno ni Ampeu Jisü Kristo ikighilo nongu ghungu angulho eno aphimpi kümtsü tukutiye kühano aghipeni. Ampeu zülono ino nongu pelo, yesü hipau pesü, kümtsü lo phisü penike azatsa ani. Ni Ampeu Jisü Kristo küpükini nongu gholo apeniu. Amen. Alhou nongu kümtsü kümgha tsüpeni. Ighono akighiche shighi, ampe chighi Alhou qesüsü akukuho hipau lo, küpülümi kümghatsü sü ighikeu lo itaghi, veqabeghi Alhou tsa ighono kutokuho shipüzü igheno, akukuhomi khakheve tsükeu lo, Ampeu Alhou no Alhou qeliu alau shi kümghatsü peni. Ningu kükha no Alhou shikimthini, inikhu akihu toi, pano ighi ningu gholo tsü, pangu agha ighi ningu saphe tsü, pangu kimthe vechono ningu kümghatsü kighenguno Ampeu Alhou shikimthini. Alhou tsa, kiu khemlono nono chuluva kena, kiu khemlono kupulu shikumtoluva kena, tieno luthu no ithani shikihu, tipau khemlono Alhou vilo inikhuni. Ningu akupugha shehulu kighenguno Alhou shikimtheno ikhauni. Ashekhau shighi, Alhou qhe akeu kükümgha, akukuhomi shou inibetsüghi, niu pastor nihu ligholono, amen shinike pi niu sakpheu khinjani, ningu aqosha kinshiveni. Ampeu shikimthani. Ado kibe pa pesü ni kümghatsü na. Kuko kiti süsü ithi kekümsü no ju süsü. Alhou tsa, Oqheliu vecheo no ashekuho shele. Akukuhou mlau keu, ghutava tsa keu, shukutava tsa keu. Shulu kipu kapulana, shulu kisa, le kheve pe kevelo, kumsin have pe kevelo. Chili keu khemlana, kusula pe mhelo na. Kumugha, mheli ri timi timi shulu pe ni kevelo na. Ilho, oshikimthe. Shikimthi keu pesu khuzla khisanye, Ampeu. Nono ilo kivi mla tsükeu pinke pikhamla na Ampeu. Otsa peu lakhi shibzü, lashikami lakhi shibzü hile ghikela. Nono ituchomjutsü. Nono akichikhi pulono iküxülo mla tsüke ino oshikimthi. Nono isaighi tsüke eno nono ita isaunye kutuani. Mpe chighilo Ampeu nono kiu ipiche tsükena, pukaputsa vekeu lo, tomla vekeu ghe, nono ikimine kipini khitsü, kemu kiu pukaputsa vakeno, tipu lo kighisüno akukuhomqo kimgha tsüpeni shiani. Aza lakhi no, anga khiveno kapeveni tuaketoi. Imlo ghimeshi akukuhou ipu khiveni shiamoi. Ikemu oghungu kimithe okikibe huno panongu lo jitsa lo, khakhetsa lo. Nono oqepumi oqelimi hipaqo pe ithatsüna akukuhomi lo jilo apelo. Timi küxü lo, timi lolo, timi qanü kümtsü pilche lo ghi otsa pesü asheshu lo apeni küpülümi kichi ti hilehi otsa kiu chilo ankena. Ampeu pano küxü lo, amheghi shipe mholu peno. Khakulu ithulu masa keu, kungha lolu masa keu lo kümsü shilu penike oshikimthe ani. Akukuhou no aküpüghü kivishi tsüna, ipelo no ghi. Alo kivishi anguagha jaje shi aküpüghü kivishi tsüna. Alhou qemi giha keu, giha keu ye, o giha nke. Nono akukuhou ipu kümgha tsü. Alhou qemi eno itihi akukuhou lo chesü pemla kemi eno akukuhou ipu lo küpülümi kichi ti kümtsü kümgha tsüpeni. Ni küpüghü ni kimiji kiu kughu pe kithesü ighibzü ashehulu keno, shikimthi keu pesü otsani. Hile no ikhave pinamu, Ampeu akighini aküpülü lono, aghungu lono kupo shukulupu kümgha tsüpeni ke oshikimthi. Alhou küpükini alo ino keu pesü, ningu kümtsü kümgha ke kükhatsü. Alhou no akukuhou okikime nhekthela khilvetsüna. Kha keu kukuhou, aghungu kukuhou shilu penike. Nimpeu Jisü jelono Apu Alhou vilo kükümgha ini khuani. Amen. Alhou she.